Siapa golongan mereka yang ditolak doanya oleh Allah, na aga passabakenna penyebab doa ini ditolak? Terkadang kita selalu berdoa, "Ustaz, saya sudah berdoa kepada Allah, tapi kira-kira doaku itu ditolak oleh Allah, de natarima Puang Allah Ta'ala." Ada beberapa hal mancaji passabakeng sehingga doata de natarima Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Sininna engkai ilalenna watakkaleta yang berfungsi dengan baik, semua itu adalah nikmat yang besar, yang jauh lebih berharga dibandingkan dengan uang. Uang bisa habis karena seorang rusak matanya karena ingin dia melihat kembali, akhirnya dia berobat. Uang akan habis untuk dipakai berobat ketika kesehatannya terganggu. Uang akan habis dia pakai untuk membenahi dirinya, yakko engka lasa ilalenna watakkalena, maka dia terkadang habiskan uangnya untuk mendapatkan kesehatan. Artina aga, Pak, Ibu, uang ini bisa dihabiskan karena kesehatan, artinya kesehatan itu jauh lebih berharga dibandingkan dengan waramparang. Untuk aga coba maega waramparang nawarengngi te Puang Allah Ta'ala kalau kita dalam keadaan sakit? Kita punya mobil yang mewah di rumah, kita punya makanan yang enak di rumah, segala fasilitasta di bolae engka, tapi kita dalam keadaan sakit, maka de diulle nikmati manengngi sininna fasilitas yang kita miliki. Oto madeceng otona, oto mewah mobilnya, tapi ketika dia lumpuh, dia tidak lagi mampu untuk mengemudi dan menikmati mobil itu. Anre-anre maega di bolana, daging engka di bolana, cumi engka di bolana, doang engka di bolana, konro engka di bolana, coto engka di bolana. Tapi matanre tekananna, matanre kolesterolna, naita-itai bawang de nanrei. Betul tidak? Artina acengkekengnge nikmat maloppo nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki idi, Pak, Ibu. Meski anre-anreta de namapada anre-anrena to sogie, tapi kita ini masih bisa menikmati makanan, alhamdulillah. Mu itu kasi dianre e idi, de tona mapada anre-anrena to sogie. Mu'menna makkada pejjemi, sibawa minnya, sibawa dicampu-campuru cedde wae, na dicampu-campuru cedde santang, nappa dipano'nori cedde daging jarang, alhamdulillah. Sukku-sukkuru niro. Artinya aga, mumpu seai tauwe pakkiguna acengkeketta iye untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan terlalu banyak mengeluh terhadap apa yang Allah berikan kepada kita. Disukkuruki bawanni pabberena Puang Allah Ta'ala, persoalan harta sedikit banyaknya, itu kita syukuri dengan baik, supaya magi engkai tauwe natambaian nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita. Makana tu to mateppe'e, Pak, madecengngi. Kenapa orang beriman itu baik? Karena mereka selalu ada Allah sebagai tempat bersandarnya. Siaga puddi arengngi di Puang Allah Ta'ala, tette'i alhamdulillah. Meskipun ada harapannya, selalu dia minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, Pak, Ibu, yakko engka diharap-harapkan, semua orang itu punya impian, betul tidak? Semua orang itu ingin kaya, ingin maega doi'na, elo madeceng jamanna, betul? Makanya kita tidak dilarang jadi orang kaya, Pak. Tidak dilarang memiliki pekerjaan yang baik. Tapi yakko eloki sogi, millauna seddimi, millauki lao di sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mau jabatan, minta sama Allah. Di Puang Allah Ta'ala ki millau, sebab Allah lah yang mengatur hatinya seseorang. Umpama, Andi Saso elo'i mancaji cama, maka millaui di Puang Allah Ta'ala. Iyakko Puang Allah Ta'ala, Andi Saso, elo pakedo yatinna Pak Bupati, de'gaga masusa di Puang Allah Ta'ala. Kira-kira di essoe naita seddeki Pak Bupati, tapi kalau besok dibalikkan hatinya oleh Allah, maka tiada yang susah bagi Allah. Betul tidak? Makkutoro iko Randi, tega ko Randi? Yakko eloko jodoh, minta sama Allah. Wedding jaji iyaro muelorie masenna de' munapujiwi, de' napujiko, engka urane lain masenna napujinna, tapi kalau Allah mau balikkan hatinya, maka tiada yang susah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tempat millauta seddimi kaminang madeceng di Puang Allah Ta'ala, karena apa? Allah lah yang berkuasa di atas segalanya. Cuma engka to makkeda, "Ustaz, iya bateu nammillau doang di Puang Allah Ta'ala, tapi doa itu tak kunjung dikabulkan." Padahal Allah sendiri katakan, "Ud'uni astajib lakum." Illauko dia naseng Puang Allah Ta'ala, niscaya akan aku kabulkan daripada permintaanmu. Aga agi dillau di Puang Allah Ta'ala, Allah akan kabulkan. Jadi persoalan doa ini, Pak Ibu, satu, ada doa yang langsung dikabulkan oleh Allah. Langsung meto aga naillau diarengngi di Puang Allah Ta'ala sesuai apa yang dia minta. Ada doa yang ditangguhkan, de'pa diarengngi di Puang Allah Ta'ala, disiapkan waktu yang tepat untuknya untuk diberikan. Engka to doa, Allah Subhanahu wa Ta'ala menggantikannya dengan sesuatu hal yang lebih baik dari apa yang dia minta. Engka tau millau jabatan, langsung diareng jabatan. Engka tau millau asugikeng, langsung diareng asugikeng. Engka to tau ditahang-tahang yolo, engka to tau dipassadiang kaminang madecengnge untuknya. Mappadang di Saso. Ko di Saso millau di Puang Allah Ta'ala, "E Puang, pancajika kasi cama, magatti-gatti Puang." Tapi iyare essoe de'pa namancaji cama, bisa jadi Allah tangguhkan di lain waktu. Bisa jadi Allah tidak tangguhkan, tapi Allah gantikan dengan hal yang jauh lebih baik yang tidak pernah kita pikirkan dengan akal kita. Wedding jadi ande Soso de'ki mancaji pejabat matanre jabatatta, de'ki mancaji kepala dinas karena Allah lindungi kita. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja' na diarengngi re mancaji kepala dinas de, apa jakka mancajiki kepala dinas nalena maneng melo jamai proyek e, namu tania alena, elena tu elo gassai, mending aja' na dipancaji, jakkamma ditarungkui gara-gara korupsi." Betul tidak? Jadi jangan salah paham kepada Allah. Di balik doa-doa kita pasti Allah akan berikan yang terbaik. Nawarekki tu kaminang madeceng Puang Allah Ta'ala. Tapi engka memeto rupa tau ditolak doanya oleh Allah. De' moto diarengngi. Siapa golongan mereka yang ditolak doanya oleh Allah, na aga passabakenna penyebab doa ini ditolak? Terkadang kita selalu berdoa, "Ustaz, saya sudah berdoa kepada Allah, tapi kira-kira doaku itu ditolak oleh Allah, de' natarima Puang Allah Ta'ala." Ada beberapa hal mancaji passabakeng sehingga doata de' natarima Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, seorang yang sering memakan makanan-makanan yang haram. Yakko haram dianre, haram dipake, haram yang kita miliki, inilah penyebab doanya seseorang tidak diterima oleh Allah. Makanya, Bapak Ibu, hindari makanan-makanan yang haram. Aja kiherang, yakko tulu millau doangi madeceng. E Puang, kasi'na arengnga dalle maega. Rabbi habli minas solihin, ya Allah, karuniakan kepadaku anak yang soleh dan soleha. Ya Allah, lancarkan segala usahaku, ya Allah. Ya Allah, sehatkan saya. Tapi dianre'e haram, dipake'e haram, ini yang menyebabkan doanya seseorang de' ditarimai di sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana tu, Pak Ibu, bahaya memang. Sedikit yang haram itu akan menjadi penyebab doata de' natarima Puang Allah Ta'ala. Seddi kisah. Seorang yang tidak pernah ditolak doanya oleh Allah. Dia adalah Abdullah bin Adam. Abdullah bin Adam ini assaleng millau doangngi musti ditarimai doana di Puang Allah Ta'ala. Tapi engka seddi wettu Abdullah bin Adam ini doanya tidak diijabah oleh Allah. Suatu ketika Abdullah bin Adam akan melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tapi sebelum memulai perjalanan, maka Abdullah bin Adam ini singgah membeli kurma sebagai bekalnya di dalam perjalanan di Masjidil Haram. Tapi wettunna melli kurma yaro Abdullah bin Adam, ternyata engka cilice kurma meddung. Iyaro cilice e langsung nala Abdullah bin Adam nanrei. Setelah itu dia melanjutkan perjalanan sampai di Masjidil Aqsa. Maka Abdullah bin Adam mengambil satu tempat untuk beribadah. Tiba-tiba berdoa, nanangkalingai malaika'e maccari-carita. Abdullah bin Adam mendengarkan malaikat katakan, sesungguhnya doanya Abdullah bin Adam itu riolo ditarima maneng di Puang Allah Ta'ala aga naillau. Tapi ku koropa rillau doanna, de'na ditarimai. Akhirnya Abdullah bin Adam berpikir, gara-gara aga yaro? Malaikat ini dia dengar lagi, gara-gara engka makanan haram nanre mendarah daging di dalam dirinya. Mulai berpikir Abdullah bin Adam, aga lalo nakasi pura wanre, sehingga mancaji passabakeng doaku de' ditarima di Puang Allah Ta'ala. Berpikir Abdullah bin Adam, berpikir, akhirnya naruntui, oh, ternyata iyaro kapa gara-gara koroma cilice'e yang menyebabkan doaku tidak diterima oleh Allah. Akhirnya Abdullah bin Adam kembali ke Masjidil Haram. Nasappa iyaro pabbalu'e, ternyata di tempatnya dia beli, penjual yang tua itu dulu de'ni gaga, digantikan oleh seorang pemuda. Makkutana Abdullah bin Adam, "Tegero tomatoa mabbalu'e biasa koroma koe?" Makkedai, "De'ni gaga, wahai Abdullah, tidak ada mi, de'ni gaga." Makkeda, "Tegai?" Makkeda, "Dia sudah meninggal dunia dan saya sebagai anaknya yang menggantikannya. Aga parellummu?" Makkeda Abdullah bin Adam, "Sesungguhnya engka biasa cilice koroma wanre. Itu adalah miliknya, wasengngi anukku meddung wanrei, gara-gara iyaro cilice'e mancaji passabakeng doaku de' natarimai Puang Allah Ta'ala. Gara-gara yang satu itu doa saya tidak diijabah oleh Allah." Akhirnya Abdullah bin Adam minta, yakko makkutui pale, eloi lao hallala'na. "Apakah saya ganti atau engkau halalkan?" Makkedai ro lapung tau, makkeda, "Yakko iya pribadi, uhalalakkanni, tapi engka mupa 11 sussurekku laingnge, de' uwissengngi apakah mereka juga halalkan atau tidak." Lokka ko millaui satu persatu dia halalkan atau tidak. Akhirnya Abdullah bin Adam satu persatu mendatanginya, alhamdulillah semua menghalalkan. Akhirnya kembali lagi ke Masjidil Aqsa berdoa, dia dengarkan percakapan malaikat, sungguh doanya Abdullah bin Adam sudah diijabah oleh Allah. Karena apa? Sudah mendapatkan kehalalan daripada makanan yang dia makan. Jadi bahaya metotu gara-gara cilice bawang koroma. Mancaji passabakeng doana Abdullah bin Adam de' ditarima di Puang Allah Ta'ala. Cilice ro koroma, Pak. Ibu, cilice koroma. Magani di biasae matihi beppa tassikantong-kantong yakko pole mappabbotting na de' kipau di punnana bola. De'to kapake di mai di? Itu dissengi. Tania cilice, sikantong memetto. Natiwi rewe, na de' napau-paui kurassiri'e. Engka biasa mappokoro modelena? Engka. Yakko pale engka napuraki, loi millai hallala'na. Sebenarna tu riolo wettutta mappabotting genne-genne moi tu beppata. Cuma iya dokoi tellu kantong rewe di bolae, kukkoro uwillaui hallala'na. Yakko kihallalakiang mua, alhamdulillah. Tapi yakko de' kihallalakianga, usambeappi. Setuju, Ibu? Setuju? Berarti biasa, ye. Minta halalnya, gara-gara makanan yang haram ini menjadi penyebab doa de' diterima di Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah ingatkan, "Kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Makanlah apa yang ada di bumi ini halalan thayyiba, yang halal dan juga yang bersih. Passabakemmi laoi, "Rabbi habli minas solihin," jadikan anakku soleh soleha, ya Allah lancarkan rezekiku, doata ditolak karena apa? Yang kita makan haram. Kato makkada, "Ya Ustaz, memang iyaro assalenna doi ede, doi de nahallala, tapi upakemi melli baju, upakemi melli sapatu." Yang dipakai haram, yang dimakan haram, tetap haram dan menjadi penyebab doata de natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang pertama, kenapa orang selalu berdoa tapi doanya tertolak di hadapan Allah? Karena makanan yang haram mendarah daging di dalam tubuhnya. Kemudian yang kedua, kenapa terkadang doa ini tidak diijabah oleh Allah, ditolak di sesena Puang Allah Ta'ala? Yang kedua, karena dia berdoa untuk dosa dan dia berdoa untuk memutuskan silaturahmi, maka inilah penyebab doana seseorang de natarimai Puang Allah Ta'ala. Bahkan dalam sebuah riwayat dikatakan, siapa seorang hamba yang berdoa dan bukan berdoa minta untuk dosa dan minta untuk diputuskan tali silaturahminya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengabulkan doa-doanya. Tegairo contona doa yang mengandung dosa. Umpama, millau doangi, "Eh Puang, aressaika kasi doi maega. Mudah-mudahan lancar idallekku. Apa yakko maega na doikku Puang, elo'na lao boto," ini doanya tidak akan diterima oleh Allah. Millau doang moi, tapi untuk dosa. Millau doangi Randi, "Ya Allah, mudah-mudahan kasi maega lurekku. Apa yakko maega lurekku, eloka kasi namelli chip, ya Allah. Nappa yakko macculeka nakupabeta, ubalu toi kiri kanan, ya Allah, supaya lebih maega pasiruntu." Millau doang mui, tapi berdoa untuk dosa dan judi, maka ini doanya de diterima di Puang Allah Ta'ala. Itu berdoa untuk dosa, "Ya Allah," millau doai karesaso, "Ya Allah, arengnga kesempatan untuk mancaji sekda, ya Allah. Pokokna yakko iya mancaji sekda, elo maneng metoro mutasi orang yang benci sama saya. Elo metto unonjo Puang, elo metto panrasa-rasa." Ini doa, tapi doa adalah mengandung dosa, doa itu de natarimai Puang Allah Ta'ala. Doa yang mengandung dosa, passangadinna de natarima Allah Ta'ala. Yang kedua, dosa untuk memutuskan tali silaturahmi. Millau doang, "Eh Puang, mudah-mudahan aro yanu de nanangka maddeppe-deppe dia, ya Allah. Tea metuna aro kasi nabati-bati, Puang. Maja ladde teana, elo metona putuskan tali silaturahmi," maka doa seperti ini tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yakko tulung millau doang makkoro tauwe, maka inilah penyebab doa-doata de natarima Allah Ta'ala. Makanya padecengi parillau doatta. Tapi selama pa kita doa, doa untuk kebaikan, mendoakan orang untuk kebaikan, maka kebaikan itu insya Allah akan kembalinya kepada kita. Millau doangi tauwe, "Ya Allah, mudah-mudahan aro kasi pasama, ya Allah, wi kasi mudah-mudahan lancar iro usaha-usahana." Insya Allah usahata akan lebih dahulu lancar dibandingkan orang yang kita doakan. Jaji, de'na marigaga itu tauwe senging diilla-illau doangang untuk madeceng. Karena ketika orang didoakan untuk kebaikan, maka insya Allah kebaikan itu pun akan selalu datang kepada kita. Makana itu hakul muslim alal muslim, hak muslim yang satu dengan muslim yang lain itu adalah saling mendoakan. Sila-illau doangengngi. Makanya itu ketika kita bertemu, dianjurkan untuk selalu mengucapkan salam. "Assalamualaikum, keselamatan bagimu." Artinya aga? Siruntu'i tauwe, siilla-illau doangengngi lao di adecengengnge. Kemudian agapi passabakenna sehingga doa-doa kita ini tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Passabakeng selanjutnya, karena kita ini tidak yakin bahwa doata itu natarima Puang Allah Ta'ala. Kurang-kurangi keyakinatta lao di Puang Allah Ta'ala. Mappaddua-duai nyawae. Millau doang mutoi Randi, "Ya Allah, kasi'na. Arenna kasi'na mai jodo makessingnge, Puang. Ya Allah, mudah-mudahan, ya Allah, tabbukkai ro atinna makkunraie koro mai di ga, Randi?" Amin. Di Kapas, ya Allah. Iga senna, Pang? Ya Allah, mudah-mudahan tabbukkai ro atinna engka koro mai makkunrai upuji di Kapas, Puang, bukka kasai atinna. Mudah-mudahan dia segera rela untuk dilamar. Tapi purai millau doang, naumpoki bata-bata. Kira-kira ro naulle mua Puangnge bela? Kira-kira ro Puangnge naulle mua napabale aro atinna ro makkunraie? Ketika kita berdoa, tapi masih ada sifat keraguan bahwa Allah bisa atau tidak, ini penyebab doa tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita kurang yakin kepada Allah? Padahal yang mengatur segalanya di bumi ini Allah. Millau doang, "Ya Allah, mudah-mudahan maega dallekku." Tapi ragu apakah Allah bisa kasih rezeki atau tidak, maka inilah penyebabnya doanya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi? Nasaba dia selalu berprasangka buruk kepada Allah. Padecengi, setelah kita minta, kita yakin, hakul yakin, Allah akan mampu mengabulkan segalanya. Keyakinatta atas doa ini, ini yang perlu kita perbaiki. Idi maneng ye, Pak Ibu, kita semua ini orang yakin ji sama Allah. Kita ini semua ditanya satu persatu, yakin tidak sama Allah? Semua kita ya yakin. Tapi tingkat keyakinan kita bersandar kepada Allah itu yang berbeda-beda. Saba engka to tau mateppe lao di Puang Allah Ta'ala, tapi lebbi mateppe pasiha lao di Puang Sanro. Betul tidak? Sehingga nakko purani millau doang di Puang Allah Ta'ala, baja lao si di sanroe. Puang Sanro, tabe, iya re i Randi asekku, koromai makkunrai upuji iya Puang Sanro, tolong guna-gunai sai, baca-bacai sai Puang Sanro, sarekkuammengngi engkai romai napujika madeceng. Makkeda toni Puang Sanro, bara iko pa. Bara iko pa pura ubaca, na de namakkanre bacae, itulah sanro, Pak. De gaga itu sanro kapang makkada, maega-ega naik digagal. De gaga itu sanro, Pak, makkada, maega-ega naik dipura urai tapi gagal i. De napaui kegagalanna, iya tommi berhasil e napau, betul tidak? Iya miro tulu napau bara iko pa. Padahal maega lain, Randi. Bara iko pa. Artinya apa? Mereka menanamkan keyakinan. Yakko yakiki lokka di sanroe, kenapa kita tidak yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makanya ilau saja di Puang Allah Ta'ala, jakka mesala lo toko sanro, Randi. Jakka iyaro sanro mulauie, milau supaya dibukaka pintu jodohmu, ternyata ero sanroe 70 taung umuru'na de topa napura botting. Jadi salah cedde massappa mi puli, betul tidak? Jadi mintanya kepada Allah, passabake doata de ditarimai, gara-gara iyaro denre selalu kita ragu apakah Allah memberikan apa yang saya minta. Kemudian selanjutnya, penyebab doata de natarimai Puang Allah Ta'ala karena kita selalu berdoa dengan tergesa-gesa. Magatti bosang millau doang. Mamengenni. Heh, cau na iya. Bate mutoro asal puraka massempajang, wakka jarikku, mamalekni jarikku, marakka millau doang di Puang Allah Ta'ala, tapi de topa natari-tarimai, engkangngi mangeddang millau doang. Inilah orang-orang yang berputus asa dalam berdoa kepada Allah. Illau bawanni yolo, minta saja dulu, terus minta kepada Allah. Suatu saat Allah akan berikan yang terbaik kepada kita. Naremmutoi tu Puang Allah Ta'ala ketika memang sudah tiba masanya. Yakko naissenni Puang Allah Ta'ala makkada iyare, yakko diarengngi aga naillaue, dia sudah bisa mengembang amanah itu, insya Allah, Allah akan berikan yang terbaik untuk kita. Mappada mutotu ananae, Pak. Itu anak-anak baiccu'e, anak-anak yang masih kecil, baru-baru macca maccarita, na tiba-tiba millau piso didi, indo'na minta piso sama orang tuanya, kira-kira orang tuanya kasih atau tidak? Diarengngi atau de'? De' diarengngi. Maga de' kiarengngi, Bu? Bahaya. Jakke diarengngi nanaherrei. Mappada mutotu to millau di Puang Allah Ta'ala. Dia minta sesuatu Allah belum berikan, bisa jadi yakko diarengngi akan berdampak buruk baginya. Nasaba Puang Allah Ta'ala jauh lebih tahu mana yang terbaik untuk hambanya. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tempat meminta kita yang terbaik kepada Allah. Makana yatu, ketika kita ingin berdoa, yakko eloki millau doang, ada adabnya. Yang pertama, kita beristighfar yolo. Jadi kalau mau doa, bersihkan dulu diri. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Purero sebelum kita berdoa, puji Allah. Makanya itu kalau kita berdoa, Pak, kita awali dengan pujian kepada Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian yang kedua, massalawaki. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lalu kemudian kita minta kepada Allah, sampaikan ni aga elo taillau di Puang Allah Ta'ala, sampaikan dengan khusyuk, dengan penuh keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah ketika kita berdoa. Iloi madeceng di Puang Allah Ta'ala. Tiada yang mampu memberikan segala sesuatu yang terbaik kepada hambanya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, Pak Ibu, ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah ruhnya ibadah. Doa inilah adalah kekuatan bagi orang-orang yang beriman. Randi, bisa jadi engkau akan ditikung oleh seorang laki-laki yang menjadi sainganmu hari ini melalui jalur keluarganya, tapi engkau harus berdoa kepada Allah. Kira-kira nalambuko lewat jalur keluarga, tapi engkau lambung di sepertiga malam karena doamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hati dirinya dan keluarganya luluh kepadamu. Jadi kekuatan doa na iyatu adalah kekuatan yang sungguh sangat luar biasa.